قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьайырлы къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала тюнегюн биз этген мажлисибизни къабул этсин, камил этсин, этген садагъаланы да, охугъан мавлетлени де, салгъан салават зикруланы да, этген ваъза-насигьатланы да Аллагь къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Йылдан йыл гьар юртубузда кёп охугъан яшлар, муталимлер кёп чыкъма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, гьар мажлис болуп тюнегюн Аллагь къабул этсин. Шо мажлисде, къардашлар, тюнегюн мажлислери болуп, артсонг Арслан-Али дадам бизин чакъырма чакъыргъаны айрыча шу муталимлени гьакъындан, яшланы охувланы гьакъындан, шоланы масъаласын гётерип, Арслан-Али дадам бизин алдыбызгъа масъала салгъан, охугъан яшланы санавун кёп этсин деп айтып. Яшланы гьайын этсин, муталимлени санавун кёп этсин, гьафизлер болсун, Къуран охуйгъанлар болсун, илму охуйгъанлар болсун. Къумукълукълар артдагъы вакътилерде бек осал болуп бара, дагъы айтагъан кюйде. Биз, имамлар, шону гьайын этмесек, бизин халкъыбыз узакъ къалмай динин тас этип къоймагъа да болар, бузукъ болуп, положение багьа йылдан йылгъа бек бузукъ бола деп, янгыз бизин районда этмей, башгъа районларда да шолай бек бузукъ деп тура положение. Къумукъланы охугъанлар гьакъында. Башгъа мунда миллетчилик де тюгюл, тек гьар адам оьзюню миллетин сюймеге борч бола, къардашлар. О себепли бугюн ваъза-насигьатыбыз яшланы гьайын этмек гьакъында болажакъ. Гьали мен айтагъан масъалагъа бек тергев этип тынглап къарагъыз, гиччи масъала тюгюл, къардашлар. Шуну алда, шуну гьакъында да нече керен айтылгъан, айтылса да, бираз енгил алып къоябыз. Яшлар деп айтагъан зат Аллагьны янында бизге уллу савгъатдыр, къардашлар. Аллагьу Таала гьар адамгъа савгъат этип береген. Савгъат болмакъдан къайры, къардашлар, бу яшлар, авлетлер Аллагьны алдында бизин елкебизге салынгъан уллу аманатдыр. О аманатгъа хыянат болгъан адам жагьаннем агьлю экенин биз барыбыз да яхшы билебиз. Бизге Аллагьу Таала къыз болсун, улан болсун, шону иманына, динине тарбиялагъыз деп айтып, бизин елкебизге салгъан Аллагьу Таала. Борч этип салгъан. Бизге бир мюйюш болуп, тыгъырыкъ болуп къачып гетер йимик ёл да ёкъ, къардашлар. Прямо Аллагьу Таала бизин елкебизге салгъан, мен айтгъанны этсегиз, этерсиз, этмесегиз, жагьаннем агьлюсюз деп айтып. Гьали къарагъыз, Пайхаммар, Къуранда Аллагьу Таала не деп айта? Бу аятны барыгъыз да эшитгенсиз, англагъан, англайсыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, гьей, Аллагьгъа инанагъанлар. Гьали бизге айтмагъа сюе, эгер сиз Аллагьгъа инана бусагъыз, мен айтагъангъа тынглагъыз деп айтагъанлай, гьей, Аллагьгъа инанагъанлар, дей. قوا أنفسكم وأهليكم نارا, дей. Сиз дюньяда яшагъандан сонг оьзюгюзню гьайын этигиз, дей. Яшларыгъызны, къатыныгъызны гьайын этигиз, дей. Шоланы да, оьзюгюзню чархларыгъызны жагьаннемни отундан къутгъарыгъыз, дей. Гьали муна дагъы артыкъ зат тарыкъ бу ерде. Эки сёзню Аллагьу Таала бизге елкебизге борч этип салып тура. Мен бергенменми савгъат этип яшланы? Савгъат этип бергенден йимик, сизин елкегизге де салгъанман, шоланы иманына, динине тарбиялагъыз деп айтып. Сакълаймысан, мен айтгъанны этемисен, этесен, этмейсен, тувра жагьаннемге гирежексен деген айт. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: مروا بالصلاة إذا بلغ سبع سنين، إذا بلغ عشر سنين فزيدوا عليها. Къарагъыз, 7 йыл чагъына етишген заманда яшлагъа намазны къылыгъыз деп, намазны буюругъуз дей. 10 йыл чагъына етишген заманда, къарагъыз, гьайын этмекни гьакъында сёйлейбиз чи. 10 йыл чагъына етишген заманда эгер де ата-ананы айтгъанын этмей буса, чувукъдан чыгъарыгъыз дей. Къоймагъыз дей. Айта чы, яшдан къоркъгъан жагьаннем агьлю деп айта. Шулай зат айта буса да ярай. Гелдими авлетинг? Къатты болма чагъы бола буса динге бакъгъан якъда. Тарыкъ буса чувукъдан чыгъар, айтгъанын этдир, шону жагьаннем отундан къутгъар дей Аллагьу Таала. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Гьали бу, муну айтмакъ акъындан биз бир затны англама герекбиз. Аллагьны алдында биз бек жаваплыбыз. Ондан къайры, къардашлар, ата-анадан да кёп зат зависит этиле, къардашлар. Шо яшыбыз тюз ёлгъа тюшсюн, тюшеми, къынгыр ёлгъа тюшеми, бизден зависит эте. Гьали шону гьакъында сёйлей туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما من مولود إلا يولد على الفطرة». Гьеч яш тувмажакъ, шо тувагъан заманда таза болгъан гьалда, ислам динге авагъан гьалда, арив Аллагь да, Пайхаммар айтгъан кюйде таза юрек булан шулай тувуп тюгюл эсе. Тек шо яшланы терс ёлгъа бакъмакълыгъы да, адашып, например, жугьут болмакълыгъы да, эрмели болмакълыгъы да ата-анасы гюнагьлы дей. А мунда бизге ачыкъдан айтмагъа сюе Аллагьу Таала: яшларыгъыз терс ёлгъа гетсе, сиз жаваплысыз Аллагьны алдында дей. Гьали бу мен гьадислеге гелтирип тураман, бу артыкъ бир аналогиялар затны къошдуруп да айтажакъман мен сизге, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам дагъы да айта: «الرجل راع، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Гьали о яшлар саялы биз гюнагьлыбыз чы. Олар саялы ким жавап бережек? Биз бережекбиз, аталар бережек, аталар ёкъ буса, аналар бережек, тухум баш тутгъан адамлар бережек, охугъанлар бережек, имам бережек, биз беребиз олар саялы Аллагьны алдында жавап. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «كلكم راع». Сюрюню уьстюнде къойчу болагъан йимик, гьаригиз сиз ожакъны баш тутгъанлар, гьаригиз де къойчуларсыз дей. Гьар бир ожакъны уьстюне салынгъан адамларсыз дей, къойчуну, о къойланы уьстюне салынгъан йимик. «وكلكم مسؤول عن رعيته». Тангала къыямат гюн болгъан заманда дюньяда Аллагьу Таала салып тура чы бизин ожакъны уьстюнде, къара шолагъа деп айтып, Аллагьны алдында шолар саялы жавап бережексиз. Гьали бизге жавап бермеге зат бар, ёкъ. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьали шу тюнегюн шунда жыйын болагъан заманда, гьа, шу мен айтагъан масъаланы гьакъында хыйлы айтылды. Бираз тергев этип къарагъан бусагъыз, Арслан дадам янына баргъан заманда алда да айтгъан эди магъа шуну. Бирисинден айтды, къатты кюйде. Шугъар бек тергев бер, Ислам-Гьажи, деп. Айтгъандан сонг мени борчум сизге етишдирмек. Сиз мен айтгъанны этсегиз, иншаллагь, бары да къутулажакъ, этмесегиз, тангала къыямат гюн болгъан заман мен айтажакъман: «Ола, къардашым, агъам, мен шулай къатты кюйде сагъа айта тура эдим, магъа сен тынгламадынг. Мен сенден тазаман, мен таза болажакъман сенден». Къарагъыз, бир аналогия гелтире, бир урушдурайыкъ, къардашлар. Халимбек авулда бар уьч школа. Пять второго света да бар, мен зат берип къарагъан, запрос берип къарагъанда, 300 яш бар, гече-гюнде пять второго света да турагъан яшлар. Гелеген, гетген яшланы санамай, бир 400, 500 де бар. Оьрдеги школада, уллу школада, гиччи школаны урушдурагъан заманда уллу школада 800-ден де къолай яш бар. Мунда да 200 де бармы экен, эсиме геле. Гьасили калам, шексиз, 1000-ден де къолай яш бар Халимбек авулда, уланлар да, къызлар да охуйгъан. 1000 яш бар. Гьали мадрасаны алайыкъ, бизин шо библиотеканы, учительскийни санамагъан заманда библиотекада бар бизин 10 классыбыз. Гьар классда 20 яш болар йимик гьисап этсек, 1000-ни 20-гъа бёлсек, къардашлар, 50 болар. 50 класс толар чакъы яшлары бар, къардашлар, Халимбек авулда мадрасада. Халимбек авулда яшлары. Гьали бизин мадраса йимик дагъы да беш мадрасаны толтурар чакъы яшлары бар бизин юртубузда. Гьали сиз мен айтагъанны гёз алдыма гелтирип турасыз чы. Гьали мен айтаман, нече керен жамаатны алдында айтдым. Тийишли кюйде яшларыбыз гелме башласа, бизин мадрасагъа яшлар сыймай. О саялы Арслан дадам шону англаманы англап айта: мадрасаны да толтуругъуз, юртну ичинде нече межит бар буса, бары межитлеге яшлар гелеген кюйде этигиз. Бизин борчубуз этмеге, къардашлар. Айрокъда охугъанлагъа да айтмагъа сюемен, янгы къадини борчу тюгюл бу. Яда мадрасаны директору тутгъан директорну борчу тюгюл, охугъанлар, сизин борчугъуз да тюгюл. Охугъан деп айтып, исламский университетге барып, илму охугъанлагъа, янгыз олагъа да борчу тюгюл, къардашлар. Къуран охуп биле буса, башы, жамаатны баш тутуп, уллу адам болуп, сизин борчугъуз да тюгюл. Гьали беш мадрасаны толтурар чакъы яш бар бизин юртубузда. Гьали, алгьамдулиллагь, тюнегюн бек арив мажлис болду, арив жыйын болду. Бар затгъа бар деп айтма герек, етишмей ерде етишмей деп айтма тарыкъ бола. Арив ваъзалар да болду, Арслан дадам бар эди, уллу алимлер де бар эди, арив зикрулар да болду, мавлетлер де болду, битди, арив, битди болмас, арив болду чагъы бола буса. Тек бир зат бар, къардашлар, къарагъыз. Алгьамдулиллагь, бизде булай башгъа юртланы урушдурагъан заманда хыйлы къолай. Тек хыйлы къолай деп айтсакъ да, бизин положениени сиз мен айтагъан затгъа урушдуруп ойлашып къарагъыз. Гьали бизде, например, быйыл дёрт гьафизни чыгъарды. Гьа, дёрт гьафизни къоюп, Къуран охуп чыкъгъан яшланы айтайыкъ. Юртдан чыкъды, 2 йыл ичинде дёрт Къуран охуп битген яшлар чыкъды. Мен ата-аналагъа, сизге эс тапдырмакъ учун айтаман. Дёрт охугъан, Къуран охуп чыкъды яш. 27 къыз яш бар. Приблизительно, гьали шу биринчи яшына къошдургъан заманда юртубузда 400, 400-ден къолай улан яш бар, гьали бу алда турагъан, школьный возрастдагъы. Гьали 400-юн де дёрт яшына къошдургъан заманда яшларыбыз кёпмю охуп чыгъагъан, яда аз? Оьзюгюз анализ этип къарагъыз. Гьали шолай аз болмакълыкъгъа ким гюнагьлыдыр? Шунда имам болуп, яда охугъанлар болуп, яда межитни агьлюлери болуп, биз айтмай къалгъан заманыбыз бармы? Нече болса айтылына чыгъа, къардашлар. Гьалиги заманда бизин ихтиярыбыз ёкъ, аскерибиз ёкъ. Алда къади болагъан заманда къадини бола болгъан, къырыйында аскери бола болгъан. Милициясы бола болгъан, полициясы бола болгъан. Яхшы имамгъа динни уьйретмей болгъан буса, башгъа оьзге кемчиликлер бар буса, къади айта болгъан, шону, шу пуланча адам булай нарушение этди, къулагъын бур деп айта болгъан, барып судакъгъа саламыз деп айтып, такъсырлай болгъан. Бизин абсолютно бир гючюбюз ёкъ. Бизин гючюбюз муна шу тилде. Биз айтып болабыз: «Эй, агъам, Агьмат яда Магьаммат, сен уьюнгде яшынг бар, шону йибер, къара шонда», — деп айтып, шо болабыз биз айтып. Гьали 400 улан да, приблизительно айтаман, дёрт яшда чыкъгъан. Нечик болмай? Гьали биз лап да яхшы агьлюбюз сёйлейбиз, например, Халимъяв. Халимъявда да бузукъ буса, башгъа юртларда, башгъа къумукъ юртларда нечик болма герек деймен. 600-ге, приблизительно айтаман, шу 11 мингден гьисап этип, 600-ге къыз бар буса, юртда яшайгъан, 27 къыз яш чыкъгъан. Яхшы, бу о дёрт улан, 27 къыз, 31 яшны ата-аналары сюедир женнетге бармагъа. О къалгъан бу 1000, 1000-ден. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалам айта: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Сиз барыгъыз да жавап бережексиз дей яшларыгъыз саялы. Гьали шонда тюнегюн жыйында болгъан заманда Арслан дадам айтагъан бир насигьатда бир зат мени юрегимде къалды, къардашлар. Арсланали дадам айта туруп, шонда мен эшитдим. Алда тезде, оьзю жагьил заманында, тамам, гиччи, о гиччи заманында деп айтды бугъай, хата тюгюл бусам. Алдагъы заманда эки уллу адам бар эди. Гьали къарагъыз, мен айтагъан зат бар. Къайсыбызгъа башыбызгъа гелме бола шу хабар? Эки уллу адам бар эди. Шоланы бириси бирисине айтды дей: «Гиччиде мени атам имангъа, исламгъа, Къурангъа уьйретмеди. Мен атамдан гечмежекмен, магъа шу Къурангъа, имангъа, динге уьйретмеген саялы. Эй, мени шу атам магъа динге уьйретмеген саялы, мен бугюн ибадатны тийишли кюйде этип болмайман. Шо саялы мен атамдан гечмежекмен», — деп айтды. Яхшы, гьали, алгьамдулиллагь, выпускдан чыкъгъаны 31 яш, мунда дагъы да бардыр охугъанлары, 170, 180 ювукъ бардыр. А 800, янгы школьный возраст, 800-ге яшны аталары, аналары, биз сюймейбиз женнетге бармагъа. Биз мадрасалагъа йибермесек, яшланы охутмасакъ, иман динде тарбияламасакъ, ким гележек дагъы муна тангаласына? Эгер де тангала мунда бир терс ёлдагъылар, вагьабистлер гелип, терс ёлдагъылар гелсе, къардашлар, ваъза-насигьатлар этеген заманда Ибну Таймия яда Албани, Усаймия деп ваъза-насигьат этме башласа, нечик бола? Гьали бизин арабызда, именно къумукъ алимлер арасында бар бу сагьат алимлер, халкъ алдына чыгъып, ваъза-насигьат этеген заманда Ибну Таймия, Албани, Усаймия, Ибну Баз деп сёйлейген. Бизин халкъыбызны хыйлысы, къумукъланы арасында хыйлылары шогъар тынглап, авзун ачып тынглама тынглап, шону артына тюшежек. Алда мен сизге ваъза-насигьат этген эдим вагьабизманы балагьыны гьакъында. Гьали ону гьакъында айтсам кёп болажакъ. Вагьабизмни балагьы, къардашлар, биз инсан билмеген кюйде единобожиеге бакъгъан якъда идолопоклонствогъа геледир, къардашлар. Муна шулай затдыр динни положениеси бизде. О саялы, къардашлар, муна мен вакиллер арасына салгъан эдим. Бир-эки адамны эркесине къоймай, муна барыгъыз да токътагъансыз. Барыгъыз да гьакъыллы дюрсюз, балыгъ да болгъансыз, етишгенсиз, ишгенсиз, къардашлар. Шундан гьар йыл бизин мадрасада, гьар йыл бизин яшларыбыз чыкъсын мадрасагъа. Дагъы да бирден айтайым. Шу гьафизлени группасы, выбор зат болагъан заманда, алгьамдулиллагь, башлап бизин Халимбекавулда яшлардан хыйлы яш бар эди. Шу биринчи, экинчи выпускда чыкъды, дёрт яшыбыз чыкъды гьафиз. Муна гетген выпускда, бу выпускда да бизин яш юртубузда бир гьафиз де чыкъмады. Башгъа биз лысыйбызмы, яда къычывларыбыз бармы? Неге ярамай дагъы да бизин яшларыбызны санавун кёп этмеге, артыкъ этмеге? Яда башгъа юртлардагъы яшланы йиберип, олар оьзлени авлетлерин гьафизлер этип бола бусакъ, биз болмайбызмы? Гиччинев заман адамны обурлугъу болма герек чи. Яхшылыкъгъа гюнлемеге тарыкъ, къардашлар. Олар башгъа юртдагъылары, бири бар буса, мен 10 этермен деп айтып, шолар гюнчюлюк болма герек ичинде адамны. Яхшылыкъгъа бакъгъан якъда, яманлыкъгъа болмагъа ярамай. О саялы, къардашлар, мадрасаны ичинде толтурайыкъ. Гьали кёп тезден берли Мугьаммат Амин гьажи, гьали уллулагъа да мунда жума межитде де дарс бере. Ичагъы да, алгьамдулиллагь, Аллагь рази болсун Амин гьажиге де. Апне Темирбек гьажи де шо яшларына дарслар гьакъында сёйлеп къалгъан, межитлерде дарслар бере гире. Шунда вакиллеринден сёйледи. Темирбек гьажи гелгинче алдында Илмутдин гьажи токътагъан яшланы гьакъында нечик гелген сёз болду, охутма тарыкъ деп айтып. Мисал учун, бир гесек алдын, бир жумалар бола, бир 10 гюнлер бола, Айнутдин гьажини янына баргъан заман айтдым, Айнутдин гьажи, бар буса, ёкъ, билмеймен. Сен атанг ари иманлы, динли адам эди. Сен атанг бар заманда ари хыйлы адам межитге гелип, ари гелген бир де ари къурашдырды этип, шо Мурат агъай оьз заманында жыйгъан адамлар хыйлы юртгъа пайдасы тийди шолагъа. Сен де шондан къалгъан адамсан, эй, Айнутдин гьажи. Булай турмагъа бизге къыйышмай. Давай, шу гьарикилеге яшланы къошайыкъ. Аллагь рази болсун, айтгъан затгъа тынглап айтып, бир гесек алдын Абдулкъадирге айтып, мисал учун, оьрдеги межитде бир 15-ден бола, бир 20-гъа ювукъ яшлар гелип тура. Аллагь буюрса, шолай этме хыялыбыз бар, къардашлар. Мен оьзюм юрегимде, ниятымда бар, айтып да къойгъан эдим Темирбек гьажиге де. Шу орта межитде де, мисал учун, шонда бир яшланы жыймагъа сюемен. Уллулар болсун, обязательно тюгюл школагъа барагъанлар. 30 йыл болсун, 40 йыл болсун, 20 йыл болсун. Уллулагъа да ярай гелмеге. Гьали шунда мавлет болагъан заманда мавлетге къарайыкъ, къардашлар. 2-3 йыл узагъында мен айтып тураман. Мавлет болгъунча 2-3 керен, 2-3 ай алдын айтып тураман, къардашлар. Шунда мавлет охугъангъа алдын гьазирлик гёрейик деп айтып. Шунда мавлет охугъан заманда яшлар бола, уллулар ортакъчылыкъ этмей. Эки-уьч адам этсе тюгюл эсе. Бизге барыбызгъа да ярай чы, шулай затда ортакъчылыкъ этмей, къардашлар. Шону уьстюне гьайын этме герек. Арслан-Али дагъы бизин уьстюбюзге борч этип салды. Магъа айтды, тувра магъа бетиме къарап айтды, Ислам гьажи, дагъы болмагъандан сонг, йыракъдагъы межитлерде обязательно яшлагъа дарслар салагъан кюйде сама эт деди. Муна Зайнутдин гьажи де бар. Бизин, мен нечакъы болса уважать этемен бу адамны. Шо межит, айрокъда межит белгилеген эди, Аллагь рази болсун, бетине къарап айтмагъа да яхшы да тюгюл, эшитесиз, мисал болсун учун айтдым, айып да этмей. Гьали межит ишлеме башлады, ай, юрюп тура. Гьали Зайнутдин гьажи шулай, олай Ислам гьажи де айтды деп айтып, шонда бар, Ичакъайны гиччи уланы да бар, масала, Шамсудин бар, яда башгъалары бар. Шонда бир 10-15 яш чыгъып, лап да аръякъда межит ярай чы, яшлар барса. Шу мадрасаны да болабыз ичин толтуруп, межитни ичинде болабыз ичин толтуруп, яшлар, муна, къардашлар, шу гьар кюн бары мадрасалар ичинде, межитни ичинде Къуран охугъан кюй. Шолай этмесе, къардашлар, бу юртну яда башгъа юртну гележеги ёкъ. Юртну абуру бола, сыйы бола шо юртну ичинде охугъанлар чыкъгъан чакъы. Билегенлер бар чакъы шо юртну абуру бола, сыйы бола. Шо юртну ичинде охугъанлар болмаса, валлагьи, таллагьи, биллагьи, шо халкъны абуру болмас, сыйы болмай. Алгьамдулиллагь, гьали Авлажида кёп гьаракаты бар, къасты бар. А Калимат гьажи къатын бар, Баттал гьажи бар, олар да, Темирлан гьажи де, олар оьзю янында болагъан кёмекни эте. Ну, биз де хыбырлама тарыкъбыз, къардашлар. Гьали къарагъыз, бу Къуран калам уллу затдыр. Къуран булан машгъул болгъан адамлар саялы ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала магьшар майданында уллу минаралар, нюрден этилген минаралар къурар. Шу Къуранны даимчилик этип, шону уьстюнде машгъул болгъан адамланы шу минараланы уьстюнде олтуртуп сыйлар. Бары халкъ къыйынлыкъны гёрюп, гьисап-суал гёрюп турагъан заманда шолар къыйынлыкъны гёрмес дей. Олагъа айтар дей: «Олар, сизге къоркъувлар да ёкъ, пашманлыкъ да ёкъ», – деп айтар. Бары халкъгъа гьисап-суал болуп битген заманда олар парахатлана туражакъ рагьатына, артда минараланы тюбюнде тюелер болур, тюелер уьстюне минип женнетлеге гирер Аллагьу Таала. Муна шулай уллу зат, къардашлар, бу Къуран охув, илму деп айтабыз, гьафизлик болсун, мадрасагъа бармакъ болсун, иман, ислам динин уьйренмек болсун. Гьали сиз англадыгъыз чы, биздеги юрюген яшланы санаву кёпмю, азмы? Бизин гьаракатыбыз нечикдир? О саялы айта тураман. Ва куллукум масъулатун ан раийятигьи. Барыгъыз да Аллагьны алдында оьзюгюз тюбюгюздеги яшлар саялы жавапгъа тартылажакъсыз. Дарс бермек гьакъында айтаман. Гьали мен мадрасада дарс бермек болсун, например, Абдулкъадир шонда оьрдеги межитде дарс бере, яда Мугьаммат Амин гьажи жума межитде дарс бере. Дарс бермек, даже мен де сюемен барып дарс бермеге. Дарс бермек деп айтагъан зат уллу даражадыр. Гьатта Къурангъа уьйретмек деп айтагъан сыпатны Аллагьу Таала оьзю сыпатлагъан. Къарагъыз, Къуранда Аллагьу Таала нечик айта. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ар-Рагьман. Дюньяда бусурманлагъа да, гавурлагъа да бир йимик языкъсынагъан Аллагьу Таала алламал Къуран, Къурангъа уьйретди. Аллагьу Таала оьзюн Къурангъа уьйретди деген сыпатлагъан, сыпатлагъан, къардашлар. Къурангъа уьйретеген адамны Аллагьу Таала сыпатына сыпатлагъан адамдыр. О саялы айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Хайрукум ман таалламал Къуран ва алламагьу». Сизин арагъызда лап да яхшылары, афдалу, лап да сыйлысы кимдир? Къуранны охума уьйренген адам бир, ва Къурангъа башгъаланы уьйретеген эки. О саялы межитде моллалар болсун, охуп билегенлер болсун, олар бир шу ишни Аллагь биллагь шу этермен деп айтып, боюнуна алып, гьали биле, шу этме башласа, валлагьи лазим, шу адамдан уллу адам болмас. Аллагьны валилеринден болур шу адам. Гьали шу Айнутдин гьажи мисал неге гелтирдим, къардашлар? Янгыз имам яда охугъанлар бары халкъны, жамаатны къуршап болмай. Любой ерде бир уллу адам, бир охув яшны салгъан заманда, муна балам, гел гьали, атам булан да сёйлеймен, анам булан да сёйлеймен, шу межитде магъа уьйрет башла. Башгъа хоншу авулдагъы яшлар бар буса, эсли адамлар бар буса, олагъа уьйрет деп айтып. Бир уллу адам боюнуна алып, контроль этип, шону юрютсе, олар шу контроль этип юрютген адамлар уллу даражада бола. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Даллун алал хайри кафаили». Яхшы затгъа тюзлейген адам яхшы иш этгендей болур. Олар уллу адам шону чакъырып, уьстюне контроль этип, яхшы затгъа тюзлеп тургъан чакъы заман, шо охугъан яшлагъа дарс берген даражалар, зуваплар шу адамгъа болур. Ахыр къыямат гюню о заман Аллагьу Таала ону башына тажларына сыйлар, гьюрмет этер. Гьатта шу адамгъа къарап пайхаммарлар буса ярай, сыйлы Аллагьны валилери буса ярай деп айтып сыйлар дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта чы оьзюню гьадисинде. Ин арадтум айша суада, эгер де сиз талайлы, насипли адамланы яшавун сюе бусагъыз, къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Ва мавти шугьада, Аллагьны ёлунда оьлген, ислам динни оьр гётере туруп оьлген шагьитлени яшавун сюе бусагъыз, ва нажату явмал гьашр, къыямат гюн магьшар майданына бары халкъ жыйылажакъ. Шо магьшар майданны къыйынлыгъындан къутулмагъа сюе бусагъыз, ва зилли явмил гьурур, къайнар исси гюн, адамны баш майларын къайнатагъан гюн, яллавлу гюню болгъан заманда, шо гюнню иссилигинден къутулуп, салкъын тюрюнде токътамагъа сюе бусагъыз дей. Вал гьуда явма далала, бары халкъ гьайран болуп, айта чы онда, дёрт де яны къарангы болур дей. Къыйын затны гёрмес дей. Шо къарангы гюн болгъан заманда тюз ёлгъа тюшмеге сюеген адам бар буса дей, фадрисил Къуран, Къурангъа уьйретигиз. Дарс беригиз дей. Межитлер болсун, мадрасалар болсун, яшлагъа уьйретигиз деп айтып эсгере. Фа иннагьу каламур Рагьман. Гьали муну сыйлылыгъын айта, Къуран Ар-Рагьман деген сыйлы аты булан Аллагьны каламыдыр. Ва гьирзу минаш шайтан, о Къуран шайтанны мизан терезелерде этген амалланы авур этеген, яхшы амалланы авур этеген шулай яхшы ишлер деп айта. О саялы, къардашлар, барыгъызгъа да тилеймен. Гючден заставить этип, яда башгъа этип, биревню заставить этип болмай. Биз барыбыз да ойлашайыкъ, Аллагьны алдына барамыкъ. Ахырда шуну айтайым, сиз барыгъыз да эшитгенсиз, уьч зат болур адам оьлген заманда оьзюне пайда береген. Гьали барыгъыз да гёз алгъа тутугъуз. Менден башлап биз барыбыз да ятгъанбыз къабурда. Къабургъа гелген бизин уьстюбюзге Мункар, Накир, уллу тогъанакъланы тёбелемеге деп айтды. Яшыбызны имангъа, динге уьйретмеген саялы. Ичи яллап турагъан отлар бар. Я, биз онда гелген заманда, эгер де бизин авлетлерибизден бириси гелмеге гелип: «Гьей Аллагьым, шу мени атам оьлген эди, нагагь шону гюнагьлары бар эсе, гюнагьларын геч. Къарангы къабурну ярыкъ эт, нюрлю эт, азапдан буса азабын гётер, ниъматдан буса ниъматларын артдыр да, Аллагьым», — деп айтып, гьали Къуранны охуп, шу охугъан Къуранны болагъан савапларын Аллагьгъа тапшуруп, биз саялы, бизин авлетибиз гелип, бизин азабыбызны гётерсе, нечик сююнер шу адам? О саялы барыгъыз да, мен айтгъанны гёз алгъа тутугъуз, иншаллагь, барысы да яхшы болур. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Абла, чыкъсагъыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, тюнегюн Ислам гьажи айтып да къойду, бек арив мажлис оьтгердилер бизин мадрасабызда. Уллу байрам болду, Къуранны байрамы болду. Шо мажлис, къардашлар, эки якъда юртдагъылар да бек баракаллалар берди бизин юртдагъы жамаатыбызгъа. Гертиден де, бир йылдан бир аз къолай бола эди, биз мажлис этип, етти улан яш Къуран охугъан ва алты гьафиз яшны чыгъарып, шулай мажлис этген эдик. Выпуск болуп мадрасадан. Шо вакътидан бу вакътиге, оьзю де мен бары да юртланы айтып болмайман, шу гелген къонакълар айтагъангъа гёре, бир юртда да дагъы мажлис болмагъан эди, къайтарып сизин юртугъузгъа гелдик деп айтды бизге шолар. Алгьамдулиллагь, шолай башгъа юртлар урушдургъан заманда бизин юртубуздан шулай охуп яшлар чыгъагъанлыкъ юреклени бизин де шат эте, эки якъдагъыланы да дамагьын чыгъара. Гьали муна ёлда шулай биз оьрде кюйде къарай эки якъдагъылар. Дагъы шулар бары да, къардашлар, болду сизин яхшылыгъыгъыздан. Жамаат, сиз кёмек этмеген эдигиз буса, сиз муталимлени гьайын этмеген эдигиз буса, яшларыгъызны йибермеген эдигиз буса, шонда турагъан, эртенден ахшам болгъунча тура гьафиз класс, эртен завтракдан башлап, обед, полдник, ужин, дёрт керен ашатабыз шоланы. Шону барын да сиз ашатасыз, къардашларым. Сиз берген, сиз гелтирген садагъалар булан шо яшлар Къуранны уьйренип тура, алгьамдулиллагь. Оьзю де ата-анагъа уллу сююнч, Ислам гьажи де эсгерди. Шо къыйынлы къыямат гюн къап-къарангы, ким бирев-биревден къачып, менден гьакъ талап этип къоярмы экен деп айтып къыйналып турагъан заманда, шо Къуран охугъан яшлар, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه, дей Къуранда Аллагь. О къыйынлы къыямат гюн адам къардашындан, инисинден, агъасындан, къызардашындан къачар. وأمه وأبيه, анасындан, атасындан къачар. وصاحبته وبنيه, къатынындан, яшларындан къачып яшынар деп айта. Минг йыллар булан бирев-биревню гёрмеген, къабурда ятгъан. Неге къача дагъы олар деп сорасагъыз, оьзю Къуранда Аллагь айта: لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. О къыйынлы къыямат гюн гьар адам оьзюню гьайын этмеге чагъы гьалы болагъан саялы къачар деп айта. Ата къачар яшларындан, гьарам затны ашатды буса, имангъа, исламгъа уьйретмеди буса, шо яшлар айтагъан саялы, неге атадан гьакъ талап этеген саялы. Этмейми, мисал учун, къайсыбыз да тергеп болабыз. Школагъа чыгъып эшик алдына, токътатып шо яшлагъа бир интересге, иман деген не затдыр деп сорасакъ, билегенлери де бар, билмейгенлери де бар. Сен неге билмейсен, балам, деген заманда, ата-анам уьйретмеди деп айта шолар. Гьар ата-анагъа айып сала туса. Шолай къыямат гюн къача деп айта бирев-биревден. Бары да халкъ бирев-биревден къачып айрылагъан заман, къардашларым, къыямат гюн чавуп, излеп, ата-анасын, къардаш-къурдашын, оьзюгер яхшылыкъ этгенлени Къуран охуйгъанлар табажакъ деп айта. Аллагьу Таала Къуран охуйгъан авлет булангъы ата-ананы чакъырып, башына таж да гийдиртер дей, гьадис, токъташгъан гьадис бар. Уьстюне женнетден халат да гийдиртер дей. Авлетлеригиз шолай бизге дос болуп да бола, авлетлери бизге душман болуп да бола. Шо саялы, къардашларым, гележекде де шолай гелигиз, дагъыдан да яхшы кюйде чалышайыкъ. Ислам гьажи айтагъан кюйде, мингден де къолай яш школада охуй буса, гьар бир зат билине урушдуруп къарагъанда. Всё узнаётся в сравнениях, орусча айта. Урушдургъан заман аз бизинки. Шо саялы юртдан бир къыз, бир улан къалмайгъан кюйде Къуран, иман, исламны билип чыкъсын, къардашларым. Шогъар барыбыз да къаст этейик. Аллагь рази болсун гьакъ юрекден бары да шо мажлисибизге къол узатгъанлар, акъча булан кёмек этгенлер де болду. 330 минг, 330 750 манат тюшдю бизин мажлисибизге. Шондан дагъы 169 минг манат гьафизлеге бердик, онар минг манат акъча, чыгъагъан яшлагъа бердик, бирер минг къызлагъа тюшдю, къыз, уланлагъа чы о «Медиа Сила» деген тюкенден 1500, о да къошуп, 2,5 берилди буланлагъа. Шу 3,5 болду. 1000, 1500, 2,5 болду. 2,5 тюшдю буланлагъа. Сонг аш-сувгъа гетди. Алгьамдулиллагь, арив аш-сувгъа тарыкъда булан кёмек этгенлер де болду. Биз де сатып да алдыкъ хыйлы затны. Гьасили калам, 169 000 манат расход болуп, 161 750 манат дагъы да мадрасаны, муталимлени маслагьатына къалды. Бу къолдан мал-мал кёмек этгенден къайры, жагьил уланлар, атларын айтмайым, бирин айтып, бирин айтмаса, хатирге къалып къалма бола. Арив гирип, зданияны ичине биринчи этаждан куполундан чыгъып гетди. Акъ чакъма тарыкъмы, дагъы не затны ремонт этме тарыкъ буса, ремонтлар этилди мадрасагъа. Повар къатынлар арив гелип, Аллагь учун аш-сув этди, Дайхана Тайбат, шону командасы бир манат да алмагъан кюйде аш-сув этип, онгарып, столланы, затны, нарезкалар берди, этип берди. Гьасили, шу гюнлени ичинде юртубуздагъы жамаат, жагьиллер де, уллулар да къуршалып, шу Къуранны байрамын оьр кюйде, орусча айтгъанлай, на высоком уровне оьтгерген саялы, менден де, гелген къонакълардан да, аявлу жамаатым, сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Юртубузда шулай дагъы да кёп гелирлер, шулай мажлислер болуп, дагъы шулай байрамлар болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали дёрт яш бу йыл чыкъды, дагъы йылгъа биз булай предварительно къарайбыз прогнозгъа, гьафизлер, тогъуз гьафиз чыгъар эдик. Оланы арасында дёртюсю Халимбек авулу, алгьамдулиллагь. Шу чыкъгъан яшланы орнуна да, вообще, булай да къачан да, муна юртдагъы халкъ, алда да нече керен айтгъанман, гьали де айтаман, олар классда ер бар, ер ёкъ. Шолагъа бир затгъа да къарамагъан, мисали болгъунчагъа, сизин яшлар гелсе, шоланы биз алып, биринчи ерге салып, шу мадраса къуллукъ эте Халимбек авул жамаатгъа. Халимбек авул жамаат толтурмагъан сонг, эки якъдан гелгенлерин де, шолагъа да биз шу гьифзуну, Къуран гомунан уьйретмек классгъа шоланы да къабул этеген кююбюз болгъан. Гьали муна бош ерлер бар, тилев сизге. 7 йылдан 14 йылгъа ерли аралыкъдагъы уланларыгъызны гелтиригиз. Авлетлеригизни арасында лап да гьакъыллысын, лап да, орусча айтгъанлай, способныйын алып гелип, шону Къуран гомунан уьйретмеге тапшуругъуз бизге, къардашларым. Шону биз гомунан уьйретербиз, Аллагь буюрса. Сонг да яшлар биле просто Къуран охумагъа, иман, ислам, ораза, намаз, намаз къылдыртып, намаз чакъырып, оьлюню арты алдында охуйгъан затланы, шоланы уьйретеген программабыз бар. Шо программа биз рассчитывать этебиз 2 йылгъа. 2 йылны ичинде яшыгъызны Къуранны охуп, бир бусурман адам билмеге тарыкъ затны барын да уьйретебиз. Иман, ислам, игьсан, суннатны. Шону йиберигиз, эртен, иншаллагь, эртен 9-да уланлар да охуй, уланланы охута бизин гьафизибиз Мугьаммадали, Абдулнасир гьажини уланы. Эртенги дарсланы улан яшланы шо охута, къыз яшланы да Айда охута, Абдулнасирни уьягьлюсю. Тюшден сонг эртен школагъа барып, тюшде школадан къайтагъанлар учун тюшден сонг да бар бир дагъы охутагъан. Къыз яшлар сагьат 3-де башлай дарсларын. Дагъы улан яшлар экинни намаз къылып, Мугьаммадамин гьажи охута, экинни намаздан сонг сразу дарслары башлана. Сагьат 5-лер болажакъ, тюгюлмю? 5-леге улан яшлар охуй, иншаллагь. Шу вакътилеге къарап, муна набор башлагъанбыз, юртдагъы яшланы йиберигиз. Яшларыгъыз, яшларыгъызны яшларын, авул-хоншу, дос-къардаш, шолай гьар тухумда бир уллу охугъан адам болсун, къардашлар. Алда нечик къой, тухумда бир уллу адам бола эди, тухумдагъы бары да халкъ шону эки ягъына жыйылып, гьар масъаланы шо уллу гиши айтагъан кюйде юрюй эди. Гележекде шолай бола, тухумну арасында илмугъа да етишип, арив динни де юрютеген бир мудрец чыкъса, шо мудрецни эки ягъына бар халкъ жыйыла, шону булан тухум бай бола. Гьар ожакъда болса дагъы да яхшы бола. Аллагь рази болсун сизге, къардашларым. Кёп узатмайым, баракалла. Этген къуллукъларыгъызгъа, ахырат яныбызгъа минг-минг даражалар болуп, барыбызгъа табулсун шу мажлисге этген садагъаларыгъыз, муталимлеге этген къуллукъларыгъыз. Баракалла сизге. Сизге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Этген ишлеригиз минг болуп, ахыр къыямат гюн болгъан заман табулсун, я Аллагь, къардашлар. Намаз къылайыкъ гьали, бираз геч де болуп тура, салату жаназа. Амин, гьажи. Амин. Аллагь буюрса, Мустафаны уланы Абдурагьман.